Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ассаламу Ӏалайкум. Дала дӀайо вала, Дала дӀало. Вуйци? Хьамзат вац? Дала кхуза даьхкина дин чохь чехка зударий хила, мел, ял дӀабала. Дала оцу Билалан пурба дала кхой массара. ДӀаса батен дӀабила. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Делан шен дуьхьа, Делан сий долчу элчан дуьхьа, вешан устаз Мубарик-Хьаьжин дуьхьа, овлияийн дуьхьа, цӀахь нетта дихкина арадойлчхьана, новкъахь кхуза хьавогӀуш яьккхинчо яьккхина Делан еза цӀарах хила бала мел. ХӀокхе хьакхаьччахь, хӀокхахь вай дина долчу хӀара Ӏалаллахь, Ӏулилахь бохуш динчу чекх зуькарлонах хила бала мел. ТӀера даьллачу хьацарх, багаръяьллачу Ӏанарх, ког-куьг тохарехь, вовшийн бӀаьрхьовсийн даккхийдерехь, и Делан, пайхамар, устаз, овлияаш хьахорах, дагаварах хила болу мел ял, иза веза хила волчу Дала лойла вайна. Дала ваьшна белла хила болуш болу мел хьалха Дала бакъонца халкъ тӀе дин кхайкхадан элча вина ваийтина волчу Мухьаммад-пайхамарна белла. Цунах хӀоттавелла волчу вешан устазан Мубарик-Хьаьжина белла вай. Делан элчан доьзалш асхьабашна, Делан элчанера, устера охьабогӀучу Делан меттарчу овлияъ шайхаш, устазаш, устаз дена Кишина, нанна Хедина, йижарна, важарна устаз, доьзалшна устаз цӀенна белла вай. Делан элчанан устаз Хьаьжин карахула хӀара дуьне дуьтуш вайх къаьстина эхарт хӀусаме дӀавирзинчу Зелимхина, Идрисина, Баккина, Бушина, Дудина, яра Ильяс-гӀар варсаш болуш, кхеран сагӀий, доӀий сатуьйсуш, кхеран эхартахь болчу эхарт охӀлушна, кхарна балахь кхача луъу долчу метте массанхьа а белла. Церан эхарт мулк лакхаяьккхар дуьхьа царна тӀера сагӀа бина. Вай массеран дайшна, наношна, вежарна, йижарна, доьзалшна, вешан сагӀий, доӀий сатуьйсуш, вешан эхартахь болчу эхарт охӀлушна а белла. Вайга салам-маршалла шаьш схьабохуш, вай шайга салам-маршаллаш дӀа а бохуш, вайх къесташ, Далла дуьхьал дӀаоьхуш болуш дӀабаханчу вешан бусалба вежарна, бусалба йижарна Делан дуьхьа цига а белла. ХӀокху ДегӀастане шаьш гӀийла сатуьйсуш, шайн тӀаьхьа мел кхайкхо варш дӀахадда Сибир мехкахь вай гӀийла бисинчу бусалба вежарна, бусалба йижарна Делан дуьхьа цига а белла. ХӀара Делан, пайхамар хьахорехь безам болуш, кху гондӀа, арадӀа вайга ладоьгӀуш лаьттачу дайшна, наношна, царна бала кхача луъу долчу белла вай. Малхбалий корера, малхбузий коре кхаччалц, Делан эла вуйла хууш, Делан динца инкар боцуш, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, устаз, овлияаш къобалбеш, Далла дуьхьал баханчу Делан дикачу лешна белла. Я Раббана, я АллахӀ, тхан ешдар меттахӀоттаделахь. Меттахь аьлла дерг кхочуш къобалдай. И мел тхоьгара буй хоуьйтуш хаза совгӀат вай цаьрга кхачабелахь. Цаьргара дикий, беркат, марзо, пайда, шовкъ тхоьга кхачабелахь. Я Раббана, я АллахӀ! Хьайн вазаллай, хьан сийлаллай, хьан алаллай дуьхьа, везан Дела, воккхун Дела, царна а гечделахь. Царна тӀегӀон долуш тхуна а гечделахь. Мухьаммад умматан къилбанохлун гечдайна тӀера а валалахь. Бала безачий бала, кхачо безачий кхачаба, иза Делан элчанан, вешан устаз Хьаьжин лаам бина, цига и мел дӀа а бина. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Амин. Амин. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. يوم الدين يا سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربك رب العزة. Салам-маршалла дахьа. Салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Иштта дӀахьал боху вай. Ассаламу алайкум, ассаламу алайкум, салам-маршалла. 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 Ассаламу алайкум. Ассаламу алайкум. Салам-маршалла. Ассаламу алайкум. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ва алайкум салам. Ассаламу алайкум, салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла, дуӀа весет. Салам, ассаламу алайкум, салам-маршалла, дуӀа весет. Салам, ассаламу алайкум, шайгара салам-маршалла, дуӀа весет. Ассаламу алайкум, салам-маршалла, дуӀа весет. Салам, ассаламу алайкум, шайгара салам-маршалла, дуӀа весет. Ассаламу алайкум, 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 салам-маршалла. Ассаламу алайкум, салам-маршалла, дуӀа весет. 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 Салам-маршалла, дуӀа весет. Ассаламу алайкум, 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 салам-маршалла, дуӀа весет. Ва алайна ва алайкум салам, Делан салам-маршалла, Делан элчанна ва устазана Хьажина, дӀадаийтинчарна, дӀадеанчарна, дӀаэцчарна, ажмаӀин, муъмин умматан массарна. Хьолан тӀехь гулделлачех, дӀасадаханчех вайгара массаьргара ала там болчу меттехь. Ассаламу алайкум, салам-маршалла, дуӀа весет ала дисна. Вардуй? Абу-Бакар, Хьамза, Билал, Махьмад. Тайаха массаьрга ду. Дела реза хила, элча реза хила, ва устаз Киши Мубарак Хьажа реза хила. Массо а эвлаяъ устазаш реза хилийла. Дика гӀуллакх де, дегӀаш хьалха яккхал, хаза нехан санна къа а хьегий, зукр а дий. Дала шен дуьхьа дойла, Дала зерат къобалдойла. Дала могушалла а хуьлуьйтийла. Иштта кхидӀа а дуьнен чохь йоккхучу йолчу ханна, хӀара зукр дан, хӀара хьажий болх дӀакхехьа. Дела реза хилийла. И ду-кх сан. Хиллачарна Дала гечдойла. Виссар волчу Хьамзат, ма алла, устаз. Оха куьйгаш дика эли, хила хилла вайна массаршна и Дела, Дела элча, вайн устаз Хьажа, массо а эвлаяаш реза. Вайна ма-дарра дика дахка а де, шайн дика хьал а хӀоьттий. Дала могушалла лойла, Дала вовшийн дезар, дашар лойла вайн. ТӀаккха тӀейогӀуш йолу оршот буьйса, воскресенье суьйранна, оха Сиддикъа кхайкхина ду вай церан да-нана Ӏинчу керта. Ши гӀур ду вай Дала мукъ лахь дерриге а хьаьрчий. ХӀаъ, туркхайга. ТӀаккха хӀинца вай хӀун дийр ду аьлча, ма тарра ламаз оцу чу гӀур ду вай. ТӀаккха бисинарш хӀокху дӀахӀуьттур бу, ламаз дийр ду вай Дала мукъ лахь. Мухьаммад, оцу ИбрахӀимера йишин доӀа дайтахь, цига хьалха кхача зор вай, массарна Дала гечдойла эр дара вай. Массарна доӀа де, Абу-Бакар, дел доӀа. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. الفاتحة. الحمد لله. Абу-Бакар, вай цомгуш нахана доӀа дийр ду вай. Шаьш барт тӀера царна доӀа дийр, массара шайн цомгушчуьнга дагалаца, Мухьаммад, дӀалаца. Амин. الحمد لله رب العالمين. آمين. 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 فاتحة. Айва, айва, айва.